Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Saibul Hajat, Bos Sungin meminta cerita yang berjudul Tuan Tanah Kedaung. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita peristiwa Tuan Tanah Kedaung. Selamat menyaksikan. Akhirnya turun yang sulit. Lanjut sebutan Bremen simpang empat nih orangnya. Si Arjun ke Ambok anaknya. Jauh ke Ambok. Kenapa gue bilang ke Ambok lo? Iya nih. Gue bilang ke Ambok, lotot ngeliatin gue lo. Emang gue pacar lo ngeliatin? Kecilin dikit suling. Nggak tahu malam ini kepala gue lagi pusing nih. Emang? Gue lagi pusing malam ini. Kebanyakan cendol. Ah, kebanyakan cendol. Iya, kebanyakan cendol. Lo tahu gue pusing kenapa malam ini? Kenapa tuh? Mikirin calon mertua gue, Dok. Kamu punya calon mertua? Punya, gue orang Jawa. Tukang bakso. Malah lu tukang bakso. Oh, biasanya tukang bakso. Setiap pulang kondangan dia ngomongin gue terus, Dok. Apa emang? Asal pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin ini ngomongin apa? Ngomongnya mah begini, yo. Iya. Apa yang semendem? Oh, palanya kali kepandem. Betul. Iya, ini yang dikatakan si Arjun jago rampok begal, udah menjadi pekerjaannya. Belum sampai pandai kawan, mokir pendapat selagu-lagu. Thank you. dapat tidak kurang suatu hal. Baik, sambar pandai kawan. Itu anak lo, adiknya. Nah, aku biarin kalau dikit. Teh, adik, adik apa anak? Dikit kamera. Langsung bangga apa gitu? Wah, bilang tukang ini. Bandung, bisa semua. Gue disuruh ke dadap gitu. Siapa? Itu anak pada kumpul. Dia like aja. 5 gitu. 5 malah bisa ngomong. Ngeliatin gua tapi gua tanya. Gua bilang jangan ngilu. Ribet sama si Jampang. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke serang tengok rumah tangga. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Ya, apa ya? Yang perik saya injek nih ya. Maceplek asli anak dari Kali Sabi. Tahu Kali Sabi? Hah? Kali Sabi. Oh, jadi Kali Jodoh. Kali Jodoh mah tempat jiblay. Kali Sabi Tangerang. Oh, Kali Mati. Iya, Kali Mati mesti. Kali Sabi, Kali Mati. Jawara tukang bon di Pondok. Bonok. Yang namanya maceplek di Bon. Di Bon. Di Bon. Bon telur 10 kilo. Ayo. Bon gula sekilo. Nah, lu di Bon, ngebon gitu. Itu mengutang di warung, Pak. Di Bon. Sama yang perlu tenaga maceplek. Oh, alias jago bayaran. Pembunuh bayaran. Tuh. Tahu. Rokok lu apa? Hah? Rokok lu? Kalau iya. Ayo. Itu ribet gua nyari. Ya, kalau ada, kalau enggak ya. Iya, ayo kalau ada, kalau enggak ya udah. Yang namanya maceplek dok. Tuh. Bosku dari kayu besar. Tetangga itu. Iya benar. Berapa duit? Biasa. Iya. Kantongin dok rezeki. Bagi dua. Dari bosku yang dari kayu besar. Di mana sinar terang mentas beliau selalu ada. Iya. Iya kemarin mau kejauhan kali Tanjung Kali. Nggak nyampe. Ada di belakang. Doain dok kawan kita, saudara kita yang telah membagi rezeki kepada kita. Biar panjang umur, sehat badan, banyak rezekinya. Itu baru bosku. Bunda Mersini. Marsini, istri dari Bang Nam Jepri. Saudara juga dong. Iya. Macepet. Oh, Bang Kumis. Waduh. Jadi di depan saya. Oh, waduh. Dari Bang Kumis ya? Bang Kumis. Iya. Bang Kumis yang dari Selembaran Gang Putri. Benar. Dan kawan. Banyak saudara dok. Banyak kawan, apalagi yang namanya main di desa Blimbing. Desanya Bapak Haji Lurah Maskota HJSSE. Doain beliau, mau cita-cita niat yang terbaik, semoga Allah berikan kabul. Amin. Niat cita-cita baiknya. Iya. Iya, selalu berdoa. Amin. Apalagi ini buat papa kita, Papa Song In Iya. dan Mama Tim. Iya. Doain Iya. biar panjang umurnya ke 71 tahun Bos Song In. Amin. Oh, Bapak Lurah. Waduh. Ya. Orang tua dong, Pak Lurah Haji Maskota AJSSE yang buat tanggal 20 di lapangan situ. Doain Bapak Lurah Haji Maskota biar sehat, panjang umur, banyak rezeki, Allah kabul niat cita-cita baik. Amin. Maupun perangkat desanya, Jarot Teddy, semua mandor-mandornya biar pada nemu rezeki. Bapak juru tulis Kusnadi juga biar sehat, panjang umur semuanya. Amin amin aja. Go. Iya. Waduh. Waduh. Waduh, ada yang ngasih rokok. Waduh. Waduh. Wawan ngasih rokok baik dong. Iya. Rokok mereknya apa ini? Jisokang. Waduh. Jisokang. Apa itu? Sokang. Sokang yang dekat Kober. Iya. Apa itu? Itu mah makam ya. Iya. Doain dong. Iya. Bang Wawan katanya ngasih duit mesen lagi 10.000 juga. Atau mesennya? Atau di sini mah kagak ada yayasan. Atau iya di gua banyak yayasan di sana. Pada sekolah ibu-ibu, bini-bini gua sekolah dong. Atau sekolah sih setahun pre. Itu kalau udah lunas. Tolongin semuanya. Terima kasih. Nggak bocah sawat tuh lihat muka gue ya. Orang dari sono ngomong aja. Iya. Oh, Bang Suryadi. Janggarin rokok. Makasih. Biar sehat ya Bang ya. Sehat memberikan aja dong banyak rezeki. Iya. Kawin kita lagi. Iya udah lu amin aja di bawah ya. Udah amin aja. Amin. Terima kasih buat Bang Suryadi yang dari rokok. Rokok. Bola Cimem. Apa Cimeme? Cimeme mana ya? Udah nyiapin. Udah nyiapin? Iya. Nyiapin buat mat ceplek. Buat nyiapin. Iya nyiapin duit. Nyiapin ini geretan sama bensin. Ayo. Nyiapin geretan sama bensin buat apa dok? Buat bakar ikan. Gak ada bakar gua nunggu maling motor. Itu cucu gua ngomong. Jago doain ngelocok ya. Jago doain ngelocok. Ngerokok. Ngerokok. Itu mau orang cadel ngelocok. Itu cucu gua ngomong. Iya ketawa. Ya, yang namanya mat ceplek humor guyon sudah pekerjaan. Sebagai jago bayaran berkawan dengan si Arjun. Bose, apabila yang perlu tenaga mas ceplek, yang penting cuan. Ya, sebelum berangkat samper pandai kawan, tunggu si Arjun kawan mau air pendapat gedor bumi lempar pelan bagaimana presiden. Thank you. Cukup sekedar buka langkah. Mari tunggu pada kawan siapa yang sampai. Sampai ke rumah si Ceplek. Lek, lo, kawan lo, betul. Gua tungguin. Lek, gua sampai. Orang matanya mengsong. Lu. Gua kira siapa lu? Mana? Oh, iya salah ya, salah rumah. Sama temen aja pakai cabut koyok lu. Siapa? Lu. Lu bilang gua temen? Iya. Yang namanya temen datang. No, kayak Bapak Tulus Kusnadi. Iya. Datang salam alaikum, hormat sama temen. Hormat sama temen. Lah iya, jangan kayak lu. Jebret pukulan lu antep. Beda, kita kan sama-sama jawara. Jagoan. Salamnya beda. Jago kentut. Jago takut sama bini lu. Ini ada lu ngapain lu bawa-bawa? No, Bang Suryadi, no. Mana? No. Ada kan? Bapak Lurah Haji Mas Kota, no. Tenang, lu nyiapin buat lu. Udah. Lu nyiapin buat lu. Semua kenyang. Tuh, ambil. Waduh. Duit mah cepet lu. Dadah lu. Aku kan dibilang siapa cepet siapa dapet. Kantongin dulu. Ucapin terima kasih dari kawan. 400 tuh dari jurnalis Kusnadi. Kocap, bego, kagak bisa ngitung udah gede tua bangka, tolong lu. Ucapin makasih. Ucapin dulu makasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa bisyukurillah. Wa bisyukurillah. Wa nikmatillah. Wa nikmatillah. Mudah-mudahan berkah. Mudah-mudahan berkah. Itu. La haula kalau kuat. Dua. Nyebut apa la haula la quwwah. Wah, WA lu. Gua makan gua. Menurut gua masih kecibrak. Ini ada lu nggak perlu gua bawa. Dia berisik. Kata gua jangan ngilu, dia ngilu. Ngilu jauh katanya. Bang CP, Bang CP. Oh, kata dia Bang, di pagar gerbang di situ dan pagar Bang CP, Bang CP. Kata gua Bang CP siapa? Nama lu CP. Nah, iya, dia manggil Bang CP. Lalu lu ada di bawah-bawah. Di rumah aja lu. John. Iya. Memang gua tahu. Yang namanya sifat seorang jawara. Betul. Lain daripada yang lain. Benar. Haji Ustadz ketok pintu assalamualaikum halus. Iya. Tapi yang namanya kita seorang jawara selain kepelan. Oh. Bapak Jaro. Lagi. Aduh lagi. Aduh. Ya, Pak Jaro suruh ngadu lagi. Nggak, emang gua lagi sawat sama lu. Lu sawat kenapa lu? Orang dadah lu. Ayo, gua beli ikan lu. Sama temen aja pakai perit segala lu, gua beli ikan lu. Lah ikan emang gua di kamar boleh nyepak. Gua tahu lu dagang ikan. Lah iya. Tapi lu kasih ikan ke temen yang benar. Jangan sembarangan. Dadah. Dadah ngejagain gua lu. Apaan lu ngasih ikan busuk dikasih ke gua lu? Yang dagang lagi besok lu. Ayo, lu maluin gua lu. Mau gua obrak-abrik lu. Gua nitip deh. Gua nitip, gua marah sama dia. Di mana dong gua nitip? Hilang nggak? Hilang nggak? Awas. Duit gua ada 660. Tuh, kasih ke dia tuh. Simpe tuh. Peasan tuh. Aman. Gua nitip, gua sewa temen lu. Ayo lu. Berantem. Kering. Lu pikir gua takut lu? Sin, ditabuhin benang lu, gua mau pulang. Lah emang gua topeng monyet apa? Emang gua topeng monyet ditabuhin lu? Berantem. Ayo. Mau di mana lu? Mau di mana? Besok gua pindah. Besok lu pindah? Jangan malu. Lah gua juga ikut pindah, bego. Ayo. Ayo, sosok. Siang kagak pinter dong. Kakinya panjang. Kakinya panjang. Sikut gua belum melayang. Atau di kolong sikut di kaki dia. Beletak pala gua jalan. Ayo, kemana lu? Kemana lu? Baik, sama gua. Ayo. Tolong nih bocah nih. Tolong kemana lu? Lu ngalah. Tuh. Tarik. Ayo terus. Lebar nyawer biduan. Bandang sekilo tuh. Bang Suryadi, bandang sekilo. Hah? Dulu kan. Habisin dulu itu. Iya. Itu dulu. Capek. Buat ikan tuh katanya. Dikasih ikan busuk, gebukin aja tuh dia. Gue kembali, gocek. Gue pulang. Kalian habis sabar, Bang. Kok buat gue diambil sama dia? Di dalam no. Siapa dapet lu? Siapa dapet? Serem dadah lu. Kantongin. Kantongin. Ucapin. Ucapin dulu. Oh, Pak Jarwo. Pak Jarwo, Pak Suryadi. Pak Jarwo apa namanya? Jarwo apa tuh? Ah, gua juga lupa. Sama kapan lupa? Tanya si Doro nggak tahu no. Dodo lagi PA. Ucapin Bang Suryadi. Ucapin Bang Suryadi buat kawan kita semuanya yang udah ngasih ke kita. Iya. Apa lu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Udah cukup. Udah cukup. Lalu gua masih nyari napas gua kemana napas gua? Kering, plek, kering. Bung. Udah kering mulu lagi. Ceplek kering. Iya emang kering dia mak. Dulu mau ceplek kering apanya nih? Lu mau gua kali kering. No. Udah lu ambil lah buat lu dah. Tuh lu ambil. John. Iya. Tahu gua kedatangan lu. Memang lu pandai bicara. Iya. Sedikit banyak walaupun lu kecil. Betul. Pengalaman lu cakep. Nah benar. Kita yang tersebut anak Tangerang. Tangerang. Kali Sabi. Boleh dikatakan jago bonan. Jago bonan. Bayaran. Orang perlu kita kawan. Iya. Maupun nyonya besar. Betul. Tuan muda. Iya. Yang penting. Yang penting ada duit. Iya. Lo tahu kehidupan kita. Betul. Sekarang bernaung. Sama Bang Bose. Sama Bang Bose. Iya. Nyari lu jangan lama rumah tangga. Bang maksud lu? Saper rumah saudara kita yang paling tua. Oh kita ke rumah Bang Bose. Ayo lah. Yuk berangkat. Ayo. Nyari. Berangkat ke tempat Bang Bose. Damai. Bagaimana kabarnya? Berangkat. Ini Wong agetan sewot aja. Siapa tuh tadi yang ngomongin gua dok? Ngomongin apa? Itu orang pada ngomongin gua. Ngomong bagaimana? Itu dia ngomongnya begini katanya. Iya. Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan. Sembarangan aja. Si Bose mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Plus sampai ke kampung Melayu. Lumayan nggak berapa? Gua si Bose nih. Iya. Anak Serang Banten. Wow. Yang ada ulinya. Aduh. Uli. Gua ngomong sampai baca sih ya. Sampai baca ngomong. Ini yang nonton banyak ini. Banyak nonton lenong. Perawan ada yang nonton perawan? Ada. Janda ada janda? Oh, ada lebih banyak. Nenek ada nenek. Oh, paling banyak nenek-nenek mah. Banyak nenek. Banyak. Gua nggak suka sama janda sama perawan. Gua sukanya sama nenek-nenek. Orang-orang juga sama janda, apalagi perawan. Ini suka sama nenek-nenek. Iya. Apa pinjam nenek-nenek? Bini gua 12 nenek-nenek lu. Pantes. Aduh, lu belum tahu aja lu. Kenapa? Sedotannya nenek-nenek. Emang nenek-nenek ada sedotannya? Ada legit. Apa itu? Dia mau tidur nggak pakai sempak. Pakainya kain sarung doang. Anget tuh. Lu belum ngerasain anget tidur nenek-nenek lu. Buset. Tahu lu sedotan nenek-nenek? Bagaimana sedotan? Kalau dia tekan ngelapor dicabut ngikutin. Mulur kali ya? Iya, dia pakai dodol Kalibata. Legi itu. Makanya gua mah nggak mau sama perawan. Kenapa? Lu baru kenal aja sama perawan nih. Iya, kenapa? Apalagi sama biduan sinar terang. Iya. Baru kenal aja ngajak Alfa Oh, ke Indomaret. Makan dari saudara restoran. Iya. Ya ilah, di bawah emaknya, neneknya, di bawah semua. Makanya mau kenal sama nenek nih. Cukup ya dituntun aja yang ngintip aja udah. Gua mau demen nenek, gua mau tahu sendiri kan. Tuh di situ tuh. Iya. Waktu gua liwat jam 12 malam, kampung apa tuh? Yang ada kali. Yang ada kali. Iya. Iya. Situ ada orang gila lagi liwat. Orang gila perempuan, Iya. dempong kata gua. Orang gila baru nih. Wah. Dempong sih. Lah gua mandiin aja, gua cuci lah, gua entis aja. Aduh. Gila ya gila. Tambah modal. Iya, saya yang dana bernama si bos. Rampok pegang di pekerjaan. Bunuh bayaran nih si bos. Baik ini hari sebelum kawan sampai. Ir pendapat bagaimana mesti. Baik, cukup. Tes pendapat tidak kurang suatu. Tunggu kawan. Waduh, memaluin gua lu, Jun. Lah jalan kayak bebek memeri. Bisa, waduh bisa mantik lagi. Dasar emaknya cokek. Lo kenapa sama jalan gua lo? Cokek jaun, tau lu, cokek jaun. Lo lele. Tuh lele. Jalan jago, jangan begitu ngemaluin temen lu. Lah gua jagoan. Tadi jalan jago gua. Jalan jago kentut lu. Jalan jago kayak si Mirna. Emang jalan jago yang bener gimana? Nih, lu liatin makannya jalan jago. Ayo gua liatin. Oh, lo. Lu bego. Oh. Itu pasang dada. Oh begitu. Namanya jago, jalannya harus pasang dada. Pasang dada. Lu liatin. Jalan. Pasang dada gua. Ya, oh, udah jangan ngentit lagi nah. Oh, iya kayak gini gak pacaran mulu, suing lagi pacarnya. Ngomong kalau ngomong gimana nih? Nih, rumahnya Bang Bose. Mana? Ini. Oh ini nama Bang Bose. Oh. Kayak 23 aja itu. Siapa yang bersisik di rumah si Bose? Emang gua buaya? Jangan rumah manusia. Nyamuk dua karung gua tepok mampus. Jadi nyamuk. Jangan kedua karung gua terotong tepok memuntah. Bego. Udah. Taruh. Dasar. Dasar lo. Nah, kesono monyetnya. Tetangga dong. Malum tetangga mah kalau nggak ada bagi kopi biasa mau begitu. Iya tetangga. Gua nungguin teman gua, si Arjun, si Kepre. Tuh si Kepre tuh, kenal lu, si Kepre. Yang teman gua. Iya, dia yang bininya orang Bekasi. Yang tetenya gede kayak bola itu dua biji. Kalau ngomong tuh bininya mah kayak orang tahlil. Iya. Masa ngomong sama gua Bang Bose ngomong tuh tetenya bunyi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tete bisa tahlil. Loh. Saudaraku, aku bilangin saudara dari. Saudara bro. Saudara dari saudara gua. Aturnya lebihnya beneran dikit, Le. Ya ya, masa tete bisa tahlil? Masa omong-omongannya, ya kalau bini gua tetenya bisa tahlil, Ustaz sama penghulu gawe apa mau tahlil? Udah ya. PA sama. Mau tanya, jatuh ke rumah dia. Mana gua kalau ke rumahnya, Dok? Iya. Nih gua mau ngomong dulu, mumpung ada orangnya. Iya. Nih. Ya ini buta ini matanya. Kalau orang-orang lihat tuh, perempuan semua cakep-cakep. Iya. Bener nggak? Betul. Makanya kutang tetenya paling mau nomor 27. Iya. Kalau dia mah 48. Kalian tahu. Masa kutang tetenya nomor Udah aman. Tuh si Kepe tuh bininya. Iya. Kalau gua ke rumahnya pakai baju dibuka. Waduh. Ya orang namanya kutang tete koplak. Pentil tetenya kode mana bilang. Pentil tete ke jempol kaki. Merodos mana hitam banget dong. Nggak tahu, Le. Dengerin aja ntar lu mati melaganya. Gua jadi malu. Bener kan balik rumah dia malu ya dong. Pentil tete bini gua kayak jambu medek. Lah, mulut gua bisa pada doer. Paling bangsa najis, muka udah kayak apa tau gak kelihatan. Lah gua jago, kayak gua kentur. Gua meminumnya subuh bubuk cap kuda liar. Susu bubuk cap kuda liar kata dia. No sekalian cap penonggeng. Baru sekarang najis gua sama dia dok. Bener pelit. Ngambil panjer 6 juta dimakan sendiri. Buset, pas begitu anak gua main celet. Kan gua semelangnya ke rumah dia. Iya. Yang namanya saudara. Buset, gua bilang katanya, "Bang, duit lah aku buat anak saya mencet." Buset, cuma dikasih 3.000 buat beli super tetra. Mana tuh? Lalu kawan gua. Gua jagoan lu ngomong apa juga boleh aja weh. Nih orang sini kebanyakan jagoan, ngomongnya teratur, nggak kayak lu. PA. Goblok. Lu pada pimpinan siapa yang mau ngatur lu? Gua dari rumah gua kemari dong. Iya. Saking kecil tadi. Iya. Sama Saiful Hajat. Iya. Bos, Song In. Benar. Sekeluarga. Iya. Sama dua partai tamu. Iya. Gua saking cinta naik mobil kemari, gua naik mobil kong. PA. Goblok. Ngomong becus kagak. Ngomong becus. Orang kalau kasihan sama bos Songin, setia sama Pak Lurah Haji Mas Kota, bukan naik mobil kontainer. Di sini mah nggak ada mobil kontainer, yang ada kong miing kong unang. Udah, kontainer. Ngomongin orang sih gua dicekek. Misain gua dicekek. Di sana senang. Di sini senang. Di mana-mana hatiku senang. Bacok, biar pada patah tuh bangku, bacok. Lu kira bosongin nggak boleh nyewa? Nyewa banyak punya tanya lu, bacok nih lenong nih. Bangku nih. Gua bacokin, bacok. Lu kira murah bangku sekarang bangku plastik juga? 240. Lu bacok nih, nggak ganti lu sama bosongin. Dia juga boleh nyewa yang punya tenda. Nih lenong turun 16 juta bisa kurang dari 240. Bacok lu. Bangku gua nih. Gua lagi nemuin temen gua apa bawa kopi apa bawa rokok. Lalu yang PA. Gara-gara lu gua domelin. Aduh. Gerobak. Asli ini. Ini bukan main-main asli. Tulang kering tuh. Tuh merah tuh. Lebay lu. Zaman sekarang lebay lu. Lu merah. Lu kamu. Tetangga kaki gua apa lecet. Lecet apa beneran itu? Tuh apa lecet apa beneran biarin. Saking tetangga dok. Namanya bodoh. Lu diam di situ. Gua marah besar ini. Diam lu. Jangan kemana-mana lu. Ayo, Bang. Hoi, duduk sembarangan. Ini rumah gua, bangku gua, setan. Hoi. Duduk sembarangan lu. Lah lu duduk sembarangan. Gua capek bego. Masa capek mau gua radenin. Lah capek lu gua bilang sama gua. Ada gua mati gua terusin. Bego lu. Pimpinan lah pimpinan, atau bukan yang disemprot muka lu, kuping gua. Kuping gua congek dia. Marah sih marah. Gua tungguin dari pagi lu. Ngapain masuk panggung gua? Setan bener lu. Mana si Geprek? Ini kamu bertanya. Kamu bertanya-tanya. Wajah lu berubah. Bener lu si Geprek. Yang bininya tetehnya gede kayak bakul. Bener si Geprek lu. Saya. Lu Prek. Iya. Ustaz mertua lu yang dagang nasi uduk. Dulu ini mulut lu buat jengkol ini. Makan jengkol gua lihat. Makan jengkol. Jengkol. Mertua lu yang dagang nasi uduk. Lu emang tahu? Lah mertua lu dagang nasi uduk sambalnya kasinan. Lah mana kagaruk mulu. Emang mertua saya kerak. Jahin. Bilangin ke dagang nasi uduk, enak. Sambalnya pakai serai. Yang wangi. Lah emang kalau misal kata mertua saya jualan uduk gua bikinan mau saya liatin. Oh goblok nih. Waktu dulu kan dagang nasi uduk ke garuk mulu. Gua marah Jom. Lo gua malu sama Jarod Dari. Mertua lu dijelekin. Jarod Teddy, Pak Jarod Tulis Kusnadi, Bang Mandor, Pak Lurah Haji Mas Kota. Banyak saudara masuk jelek-jelekin. Lu kuping gua culek ini. lagi tuh. Udah kumpulin. Terima kasih Bang Suryadi. Bangun. Emang apa dulu? Gua bilang kalau mau main nenong jangan naik dulu. Mentang pipinya gemuk, tetenya gede. Main nyot aja. Mau main lenong lu tak harus sampai jam 12. Karena bini lu pakai bajunya longgar. Penting tetenya kalau di nyot aja. Takut ya dok. Emang bener dok, libur 2 hari. Ngeliat bini habis sholat, dia empuk rasanya. Aku ya. Siapa bener lo? Udah gua capek, jidat gua kebentuk. Ini begini. Besok gimana? Gua dapat kabar dari Bang Cilap. Kita disuruh datang. Kalau sempat, kalau nggak tungguin pe, ntar gua play. Iya. Arjun bose. Tungguin di rumah lu. Dia ngebel gua. Kata Bang Cilap, Bang Mandor. Iya, Mandor Miong. Mandor Miong? Iya. Kawan kita memang. Abang dapat pesanan? Ngumutin duit gua di. Ya, zaman sekarang ngebel sama gua. Melalui telepon. Ya terus kata dia. Bose, tungguin gua di rumah lu sama si Arjun sama si Kepet. Kata Bang Mandor Miong? Iya, tuh. Bos, Sun Hing, tuh, Sun Hing. Tuh, no John. Ya, terima kasih John. Ya, bos kita ini utang beras sama dia. Iya, pimpinan utang beras. Berkah. Ya udah tuh, mau apa-apa Biar panjang umur, biar diangkat penyakitnya sama Allah yang kuasa. Biar banyak rezekinya yang barokah. Karena siapapun yang berbuat kebaikan, walaupun sebiji menit, tetap ada kebaikan. Ibadah mah tempatnya banyak. Banyak. Musola, anak yatim, janda, di enong sinar kan gua. Jimbung lah, jimbung ibadah mah janda sinar terang bukan. Kenapa ya? Ditinggal mulu kita. Ayo, sekarang kita tunggu kedatangan Abang kita. Kalau memang Bang Mandor Miung udah pesan sama Abang, mungkin dia ada sesuatu. Iya. Kita tunggu aja. Ayo, Bang Miun alias Kinang. Ayo tunggu. Kita tunggu. Ayo. Ucap baik ini Bang Suryadi. Saya iring kawan saya tunggu di belakang. Jangan pada mesem. Tukang parit aku. Belum kenal gua lo. Sembolo tumpah darahnya anak Selapajang. Kalau tidur biasa telanjang. Pikiran bulan ini merasa bimbang. Punya bini nggak pernah pakai kutang. Kagak beli. Jawara, madu ayam, main koprok, main kartu nggak pernah menang. Kalah terus. Dulu, sekarang gua dipercaya sama nyonya besar. Jadi keamanan gua. Jadi centeng. Centeng. Adanya gua jadi keamanan bukan sendiri toh. Berdua sama kawan gua. Dua ya. Dua. Si Miung. Siapa? Si Miung. Si Miung. Si Miung budak. Si Miung. Si Miung mah tukang ketoprak tetangga gua. Waduh, paking. Si Miung yang udah terkenal namanya, biasa dipanggil si Kilap. Oh, Miung. Iya si Miung, dari tadi gua nyebut si Miung. Lu masih Cimung lagi, si Cimung lagi. Dia mungkin merasa iba sama gua. Pada waktu gua nganggur, dia ngeliat gua kasihan. Kalau daripada lu nganggur, lu berangkat kerja sama gua ke rumah Nyonya Besar. Iya. Karena gua diperintah sama Nyonya Besar suruh cari orang buat jadi keamanan. Iya. Kata si Miung. Kata si Miung, lu kenapa nyerang apa aja lu? Kata si Miung. Kebanyakan PKN nih anak. Cuma yang gua pikir sekarang hidup gua menyendiri. Menyendiri? Iya. Masak sendiri. Masak sendiri. Makan sendiri. Kayak angka satu dia. Angka satu. Oh, cacat. Iya, cacahan kita. Tidur sendiri. Tidur sendiri. Iya. Bangun. Kalau bangun mau berdua. Iya. Tidur sendiri bangun berdua. Iya. Siapa bang? Nah ini. Siapa? Tantolang nangka. Kawinan bapak. Poe Selasa. Yang rajin sih gendangnya. Gua kasih bonus lu pagi-pagi bakso campur. Bakso campur bihun, campur mie. Enggak, bukan. Campur bakso urat, bakso telur. Bukan. Campur lumpur. Kawan banyak perapatan simpang 2 sampai simpang 6. Gua malu loh, bini gua kagak ada. Jadi gua dipanggilnya sekarang duren dimakan toke. Juga keren kantongnya toke. Kalau tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi? Juga keren banyak duit. Tukang gendang mah berkelas. Iya, kelas. Nah, kalau tukang gambang beli duren pakai sendal jepit, pulangnya bawa tenong. Apa artinya lah gitu? Juga keren matanya sipit pimpinan lenong. Gak tahu lenong apa kali yang dipimpin. Gua juga rada keder nyebutnya. Beda sama tukang suling lah. Duren dimakan kata. Juga keren palanya botak. Ya, ini bayarannya udah gua kantongin sih. Emang bayaran gua udah sama lu? Udah dititip tadi. Lu disuntikin aja lu bayaran gua lu. Kemarin di kebun pasir begitu gua lihat nggak setengah. Nggak gua pusing pulang. Omong punya om. Kalau saya cerita bukan wayangku. Dia omong juga bukan gambang kerom. Belum tinggalkan ini tempat. Ayunkan tangan periksa pendapat apa jadinya. Punya majikan. Ngeliatin gua. Gua telan dari kaki lu minta. Si Miung lu tahu? Miung anak kampung Kelor. Jago. Jagoan. Siapa yang ngerap rumah gua nih? Masa jagoan rumahnya atap? Gua tendangin nih rumahnya. Gak kira gua bebek memerik. Dia tahu hidup gua sekarang keadaan mandarita. Bini mampus, ya. Mertua modar. Bini mati, bini gua. Mertua juga mati. Mati. Yang siapa mertuanya? Nenek pecek. Tukang obat bukan dia? Tukang obat gua kaya. Badannya di wetan sebau, di kulon sebau, di tengah-tengah ambreng-ambrengan. Apa itu? Mati dia. Bini gua cakep. Siapa? Namanya? Dia. Si Aksa. Cakep orangnya, kakinya rada iya deh. Ini kakinya iya diceritain. Udah mati sekarang. Sakit apa lagi itu? Gua pulang adu ayam, kakinya pada bengkak. Kenapa? Gua bawa ke dokter. Iya. Kata dia udah kena stadium 4. Waduh. Begitu diperiksa napasnya kagak ada, gua bawa pulang. Iya. Gua ceburin aja di kali. Bisa begitu. Gua udah mati mau diapain? Kayak gitu juga sampai punya anak satu. Punya anak ya. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin mana? Lu mana tahu ke Belimbing aja keder lu. Soalnya di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 iya. Tahun depan ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3. Enggak, dagang es. Anjing kau kali. Cakep anak gua. Kemarin ngelancong gua sepeda, gua injak-injak sepedanya. Waduh. Siapa itu berani-berani aja? Enggak tahu, rada kicer sematanya. Aduh. Itu ngomong-ngomong namanya siapa? Anak gua? Iya. Namanya si Vanessa. Vanessa? Oh, waduh, Vanessa sama artis. Cakep anak gua. Nah, itu anak udah gede juga masih ngompol aja tuh bilang dia. Iya, masih ngompol aja. Iya. Iya, orang masih atin sampai salah kampung banyak. Udah nanya sama nenek-nenek, kalau anak ngompol aja obatnya apa? Kunyit apa kapur? Iya. Kata dia capung. Nah, bener itu bener. Gua ke sawah bawa sesapu. Iya. Yang kecil nggak ketemu, ketemunya gede. Oh, capung bapak. Iya, ada matanya kayak jengkol. Iya, terus gua suruh gigit pusar anak gua. Bener. Tapi itu capung nggak mau. Lah, kenapa? Maunya gigitnya di bawah pusar. Aduh, itu Bang Suryani juga teman itu. Iya, padahal yang di bawah pusar bau sambuk rendem. Ngomong-ngomong, namanya si Vanessa itu, orangnya ngambil ke bapak kali. Ngambil kemana rada itu, tuh anak rada error tuh anak. Kenapa ya? Iya, kena idiot juga itu. Aduh, Vanessa! Balik. Ini si Vanessa. Vanessa. Udah jangan nangis aja, emaknya udah mati jangan ditangsin. Iya, dong lah. Ntar bapak kawin lagi sama orang luar asem. Emang mama kasih aku? Deh, bapak menang kayak beras Cianjur. Gak usah dipilih-pilih, gak dibeli aja sama orang. Jangan nangis aja. Bapak. Bapak. Tuh, anak gua ada idiot kan. Iya, lagi emaknya bunting 7 bulan, gua ditangkap di penjara. Gua kalau gua ada di rumah mau gua tuain. Enggak begini nih anak. Kenapa? Celana nang ada yang kering, Bang. Basah semua? Basah semua. Jadi lu? Nggak pakai celana. Ajaib. Ya, jadi nggak pakai celana? Enggak, Bang. Coba bapak lihat. Kasih nih. Ya iya, bapak ngeliat dikit doang. Pede beliin ntar nomornya berapa. Udah, kenapa lu tadi ngarak-ngarakan? Nong disuruh pulang lagi ya sama bu guru. Oh, emang kenapa? Katanya nong nggak ngasih duit Agustusan, Mbak. Jadi nggak boleh? Nggak boleh, Bang. Belum bayaran? Belum. Guru lu laki perempuan? Perempuan, Pak. Bilangin sama guru. Ntar bulan 3 dibayar. Tuh, tenang nih, bulan 3 nih. Bulan 3, Pak. Januari, Februari, Maret. Bulan 3. Lah bener itu. Bulan 3 mah Januari, Februari, Maret, bulan 3. Maret. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Iya. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Ini nunggu punduk juga nggak ada. Anak gua mulutnya mah cakep ini ya. Iya bener. Nong. Iya, Pak. Udah jangan suka ngerong-ngerong sama orang tua ya, Nongnya. Emak udah nggak ada. Lu hidup sebatang kara di rumah. Pak. Tapi Nong pengen kayak orang-orang, Bapak. Kenapa? Nong pengen minta beliin motor meong, Pak. Motor meong? Iya. Emang ada motor meong? Nggak ada motor meong, Pak. Lu lah. Ngomong. Ada juga motornya pajaknya gede. Tuh. Iya, Pak. Yang setengahnya tinggi kayak orang baca koran. Mereknya apa, Pak? Nggak tahu, memek tak. Lu pantatnya gede, Nong. Yang pantatnya gede? Iya, setengahnya tinggi pendiam mah. Mereknya apa? Memek tak. Bukan, malah bukan. Mereknya apa itu, Nong? Nmax. Ya, memek. Ini kenapa, Mak? Emang kata bapak motor apa? Nmax. Oh, iya, bapak tadi ngomongnya. Memek. Ya, apa? Pak. Hah? Emang masukin pesantren, Pak? Pesantren? Iya, Pak. Oh, jadi lu mau bela orang tua? Iya, Pak. Jadi lu bisa kirim doa? Iya. Bagus anak ini. Waduh, Di mana ada pesantren yang bagus? Banyak. Di mana itu? Pondok Jagung, Cengim, tuh pesantrennya. Yang lampunya kelap-kelip? Iya, aku tahu. Kondang lu. Hah? Jangan, itu bukan pesantren. Itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Kalau jarumnya udah pada oblak dibawa ke Cengim. Katanya bagus, Pak. Iya, tapi yang lampunya kelap-kelip, jangan-jangan. Itu bisa meluruskan yang tidak lurus katanya, Pak. Yang tidak lurus memang. Iya. Jadi tapi membahayakan. Jadi lurus, Pak. Jadi lurus benar. Tuh. Jangan. Udah apa lah anak yang ini? Iya, benar juga itu anak. Dulu belajar sama mak kolotnya sih. Mak kolotnya dulu dagang jagung ke situ baru bawa ember. Buat apa itu? Enggak tahu, buat ngelakap tuh. Tenang tuh, apa tuh? Oh, tajokan tuh. Iya. Dari siapa itu dong? Dari Pak Johan. Terima kasih Pak Johan. Iya, itu dari Blok Genjer, jauh dia. Jauh, Pak. Iya. Blok Genjer Sewan. Gara-gara check-in tuh. Sama gue. Iya, sama gue. Terus kenapa dong? Hah? Iya. Mbak. Hah? Terus kalau Nong nggak dipasukin pesantren, Nong langsung kerja, Pak ya? Iya, kerja loh. Tapi Nong pengen kerja yang gampang aja, Pak. Kerja apa lo mau kerjanya? Jadi biduan, Pak. Nah. Biduan? Sawerannya banyak, sawerannya. Jangan, nggak demen gua. Tapi kenapa emang? Anak jadi biduan gua nggak demen. Kenapa? Apaan? Biduan anggap aja perampok secara halus. Aki-aki dong mau mampus duitnya diambil. Atau kan yang nyawer sendalnya sebelah lain. Jangan. Tetangga gua bebeknya 600 habis gara-gara demen biduan. Asal menyawer 220, asal menyawer 220, 320 ketahuan sama bininya. Iya. Berantem pakai kepada jeblang. Jangan jadi biduan, mendingan jadi donggok. Nah. Tuh, cocok emang. Karena kalau donggok sama biduan lain, Pak. Lain, kalau biduan menyesuaikan mulut atas. Oh. Yang ini, Pak. Oh, kalau dongdot, Pak. Lu rasain aja. Tunjuk nih, tunjuk lagi. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Mata lu bisa ke kambing. Iya, mata kambing kan kayak bagaimana? Itu yang hitamnya nggak ada. Oh, mati kali. Kata gua nggak mati. Barang gua tanya kenapa lu neng ngeuna. Kata orang Bogor. Jangan-jangan. Mendingan lu belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Enggak, kebo-kebo. Nggak baik. Iya, Pak. Diajarin apa nih anak? Anak perempuan diajarin pukul. Sama aja, laki perempuan sama. Ilmu bela diri namanya. Iya. Botak mata lu. Iya, Bang. Diajarin orang tua meleng aja. Iya, Perhatiin nih. Perhatiin. Boleh dikata Bapak Nong buka jurus. 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Apa digoreng? Udah mau ada salamnya. Iya. Dimakan ya? Enggak, mau makan daun salam malah kayak anu. Ayo coba jalanin. Iya, Pak. Lo kenapa jurus di bawah ngentit? Kan Bapak yang ngajarin. Tapi ngentitnya jangan dibawa. Memalukan. Oh, nggak boleh, Pak. Nggak boleh, itu membangunkan bulu roma. Jangan. Ah. Nggak boleh. Iya, Pak. Siap, coba Bapak lihatin. Iya. Benar ini anak. Kalau dia periksa secara bau, coba. Bau. Apanya yang bau, Pak? Ini tangan lo pada keriting begini. Malu sih medongnya pakai keras nih. Medong anak pakai bujung. Jadi perut nggak jembluk. Anak perempuan kalau perut jembluk jelek dong. Pakai apa aja nggak pantas. Siapa? Nggak tahu. Lo di belakang ada berempat atau lima. Boleh bang. Lo ketawa aja jangan. Pada bertelur semua. Atau gua bingung ngeliriknya. Suntik, Pak. Iya. Makanya mau duit gua galak gitu kan itu. Bapak boleh megang tangan lu dong? Iya, kasih. Aku bapak jadi banyak gimana senangnya. Di luar nggak boleh megang, di dalam nggak boleh megang. Mati bapak bisa melotot. No. Bisa jadi. Boleh kali. Sedikit, Pak. Boleh. Di sini. Loh, bapak mau kencang-kencang. Ketek lu bos stroberi. Enak tuh. Tangan bagus, bener. Tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang terlarang loh. Ada barang terlarang. Apa, Pak? Bagaimana kalau kecabak sama bapak? Boleh kan? Kagak. Ah, nggak boleh ya? Di bawahnya ya berarti? Bawahnya aja, Pak. Bapak lebarin? Iya. Iya. Ih, kenapa itu? Mau kampret kebakar. Iya, kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya. Gelap. Sarang kampret. Itu sebetulnya bukan sarang kampret. Sarang pahlawan dari Gua Selarong. Jadi kalau perang ditembak lompat di situ. Betah. Betah orang bawa. Tarik. Vanessa. Waduh. Iya, Pak. Bapak ini hari menjadi keamanan di bagian daerah Kedaung. Iya, Pak. Waktu tuan tanah masih ada, Bapak uang nggak pernah habis di kantong. Duit Bapak. Ya, tapi sekarang selama tuan tanah meninggal, tinggal istrinya. Ya. Bapak kerja sama duit sulit. Pelit, Pak ya? Pelit. Lu di rumah ya, karena Bapak mau kerja, walaupun dia pelit, tetap Bapak mau pegawai. Tapi Bapak, nong tinggalin duit, Pak. Mari Bapak udah kasih 70. Kan ayamnya habis, Bang. Boros nih kayak makolotnya nih anak gue. Gua mah kesian. Sayang. Kalau nggak sayang anak gua nggak bagi. Benar. Bapak! Ini duit apaan, Bang? 50 gajian bulan kemarin itu. Iya. Gua sisain. Ini laku nggak, Pak? Kalau nggak laku lu keragot. Anak sama duit romanya awas bener. Tukang keragot dia emang. Jajannya yang apa, Mbak? Jajannya itu yang tahu bulat. 2000 dong, tahu bulat dan 2000. Iya, Pak. Ya. Lo masuk. Iya, Pak. Bye-bye ayam bapak yang kelondor. Ayam bapak? Kemarin keterindas mobil, Pak. Mati. Mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tinggal satu lagi, bye-bye. Iya, Pak. Masuk. Anak jodohnya di telapakan kaki. Hati-hati, Pak. Ingat gerabot tuh. Iya. Anak pendiam ini anak sekarang. Emang. Masalah apa kali ini? Iya. Dulu malah ada terkeret ini. Ada masalah ini anak pasti. Emang biasanya. Besok gua bawa ke psikiater nih. Gua kunci takut anak gua ngayap. Kunci dah. Keceper. Berangkat ke tempat.